Pules iba kan. Tapi mula yén ba ngayah kén Betara sing ada gelem. Asal ba gelem sing ba ngayah gitu. Idang semengan suud. Duh, pules. Kan mengui uli nasi. Mangayun mancing malu naé. Yes. Hah? Nyat. Kumi mengui nyat. Ya. Wani belabar ja gedé. Iya. Nah, kudiang mah. Nah, sing kena ban ngingetin gumi jani. Sing ada ujan, sing ada angin, tiba-tiba belabar. Belabar mangkin di tengah tegeh-tegeh. Gunung Abang belabar. Gunung Batu Kawu belabar. Di Denpasar, Gunung Soputan. Gunung Tangkuban Perahu. Belabar. Justru di Danau Tempe hanya meliah-meliah gitu. Kalau meliah kan tisu ngelapin bersih kok. Danau Tempe itu. Wih, kaget gumi jani nah, sungkara di tiang kulé ngayah niki bertabur bintang. Banjar Sedan. Bansos asalnya. No, ya. Tuh, kan pelajaran bidan tuh. Bén iraga sing lolos tadi waktu. Bén iraga lolos sing iraga nyumbang mai tuh. Palingan nyumbang iraga kan kurang tuh. Nah, kalau asal nepuk seragam segong ini trauma otaknya. Pilkada 800 nyumbang seragam, 14 maan suara. Sama kayak ngeduman sing mendukung iraga tuh. Tapi nak perjalanan hidup, bakal iraga orang di Bali hari ini, Bali dalam keadaan tidak baik-baik saja. Sampah dadi krana. Ané lucu di suwung uyut, salingan di ramé. Coba pikir, di suwung uyut yén di ramé amat ya repot. Di suwung bisa uyut. Ini bisa ngerti kan bumi ini. Ini, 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 Pak. Nah, orang ini. Iraga bengi nyentang bumi jadi. Turis ramé ke Bali, hotél sepi. Ngekos turis. Duagan turis jadi ke nyama di Bali, hati-hati raga di Bali niki anu PR bersama untuk nyama Bali. Ekonomi sudah orang lain menguasai. Upacara suba nak lén menguasai. Coba pikir busung. Sing nu menék alih ngebut busungnya ini. Beli gini manuk ini busungnya belakang ini. Busung kembang rampé, kayang kembang rampé majalan teko. Ini agak selem-selem. Sing demen kembang rampé, kuris uling kau. Gitu bumi uyah, makanya berpikir otaknya. Iraga ngelah kurenan kena masih pengaruh. Suud yang pilkada, pising lah. Kurenan ngelah ide, ngelosmen banyak umahnya dari losmen. Lah madep losmen. Lén subuh. Iraga inget, wah, gendingan jani nak viral, viral. Ini mah nanti jani yoga nelpon. Wih, bisa. Selamat, selamat. Selamat apa? Selamat malam, dia kata. Selamat, asalnya kan dadi wakil nih. Asalnya sing digarap ya. Pemilihan pekaseh kan cang kalah gimana? Bener-bener ya orang ibu ini sing, sing viral kok lagu ini seken loh, lagu-lagu yang seluruh Bali, bahkan nyama di Badung mendingan. Semut, semut pas seluruh Bali tuh. Tanggal 25, 26, 27 semangat nyu lagu tuh. Benengai-nengayang ati jam 2, ini kan lagu. Mungkin menjejek lah semutnya. Jam 5 sanja jek sing ada gendingan, semutan bungut penyanyi. Jek jam 6 sore bu sing ada semut. Bin mani semengane jek Mister Ryan magending. Beli komang sayang, suwedang beli berjuang. Sakit tangkai. Bin kuane gunggut rai magending. Beli sing ngidang sirep, belum sing pules-pules. Nah, jalan hidup tuh, angkele raga nak sing dadi kene kone jalan hidupe, ikutilah semua jalan hidupmu sesuai dengan karma yang kau dapatkan dan ikutilah karma itu untuk mencapai sebuah kesuksesan di masa yang akan datang. Sing karuan jani raga sukses. Sing karuan jani. Bisa kayak memitis bin pok. Anak bisa, nak nyurang. Jokowi nyén nawang dadi presiden. Sing nawang. Wayan Koster. Nyén nawang dadi presiden. Onden. Maka sing kena ban tuh. Akal hidupnya sing kena ban, makanya kurang begitu. Biasa hidupnya bu begitu. Nambu aja biasa nak kebutuhan wanita kan harus dipenuhi, Pak. Kita kan kanggoang ke pura, masker anggon, lipstik sing ngidang beli, maskerin bunga juga. Ini nama takon, ini kan masker, Bu, Mang, gitu. Bersin. Wah, saru bunga dia sing masker tuh. Bidan nungguin covid, datang tengah, mau payas, mata mau payas. Ini masker apa? Hei, jadi melengah. Kuren harus payas. Yang masker mau kau bungut nih. Situasi, Bre. Situasi yang kayak ekonomi perasaan hidup jadi. Ci sing nawang, ci harus sayang aja istri. Kenapa ci gagal? Karena ci sing sayang istri. Yang orang sih sayang. Kekuatan seorang pria terletak di wanitanya itu sendiri. Oh, gitu. Makanya raga harus rajin mayas kurenan, ci harus nawang apakah arti dari kata istri? Istri. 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 Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Oh. Jangan masker, mana kau bungut di kurenan. Iraga suami berarti. Raga namanya harus siap menjadi seorang suami. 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 Semua uang adalah milik istri. Oh, berarti suruh ngigel. Padahal pis kurenan, Bang. Kuda mah alih gaé jalan ke nyemak kurenan tuh, Bang. Cang sing taén, Bang. Ayo sih. Nah, iya nyemak ke didian. Kurenan cang pun canggih san bungutné. Boleh cara bikul, kurenan cang ngalih-ngalih pipis, akhirnya bungut. Hei, ini kurenan nangon gaé. Ih, kurenan cang ribuan latihan rejang. Hah? Latihan rejang ribuan. Bisa ngigel kurenan ci berentek gitu? Kangguang nak rejang-rejing, kangguang. Ija ada rejang-rejing. Mun di paling ketengawan, dia ketengepot, kan itu, so. Oh, begitu di duri, ngoyong di duri, ngoyong lek-lek kecil, gitu. Oh, gitu? Di duri, ngoyong rejang kéné, wah. Kéné bejek ceruncun, muah mayu, lah, nama. Boleh misi bunga emas. Oh. Bunga emas palsu, tuh. Begitu. Bunga emas mengkereret, gitu, ngigel. Ipuan kan hujan, mah, jumah. Begitu. Di balé banjaré ngigel kéné. Ngatrek, kurenan ci nak maju, mundur-mundur. Di balé maju, dia ngatrek, di balé ngatrek, dia maju, gitu. Pantes, apa pola ngejang? Saling saduk, begitu. Mundur, Pok, mundur, Pok. Jangan mundur, mundur, sampai di temboknya, begini, begini. Sing tahu nggak beten pelangkirannya ngigel. Begitu. Beten pelangkiran misi tabuan. Ini gua bunga emasnya ngaduk tabuan. Samrak tabuan. Ini gua bunga emasnya ngaduk tabuan. Samrak tabuan. Ya, rejang di Bali konyang lagi. Serius, uling rejang renteng, rejang sari, taman sari, taman kajun, taman punggul, taman pergembal, berbangkit, rejang kan sing laspas, konyang aja. Begitu kurenan ci nama, mau payas kan, paling serem kurenan cang. Wih, sing panik, sing nyak patuh jani lena. Begitu. Wih, pesanggul dua. Dua? Dinas jadi bungut nih. Mako, mako tuh. Baju kebaya, sing kanggo, ane satak, lontos tali, sing kanggo. Apa? Kain kebaya, kebaya Prancis, 2,5 juta. Wih. Oh, bos, saya kali. Wih, kurenan ci raja hantu tuh. Aduh. Demi. 50 menyait kebaya montoh. Kamane len, sutra ATBM ane di 3,5 juta. Sandal tinggi 500 tadi. Wih, patuh kurenan cangé sandalnya di 350 masih. Sandal api panas. Api panas apa dah? Havaianas. Dan pesu, udah gagal jadi depresi nih. Ini ya, gitu, dengar-dengar kan. Sandal 500 senti. Oh, tas merek M. M tuh. Molji. Molji. Cang mending mahal ji, Cong. Kurenan cang anu tas biasa. Sing isi M. Apa isi? E. E apa? E kangguang. Soalnya jajan kondangan kurenan cang kamu tas ngene gitu. Oh. Isi HP sih. Dimulainya menggenap isinya kaca. Ternyata uling kurenan ci memiliki daya juang yang tinggi. Apa kreatif? Kayak sih nawang kurenan kreatif. Kreatif. Itu baru tas. Tas. Kalung. Wih. Cang sing dampian kalung Yoda. Cang beli kalung Yoda pidan ji. Di Gunung Mas ji 800, beli ji tiga empat setengah pidan. 34.500.000? Kalung Yoda ni mau gede tuh. Ini gede juga nih, Bung Igal kalungnya, Pak. Begadi anggur pilkada kawan modal pakai kalung. Berarti mahal, Ci, beli? Mahal ji tiga empat tuh. Cang udah. Di kuda? Di 500 tadi. Di toko emas aja tuh. Di Shopee. Di Shopee? Oh. Tuh, Bang, ngomong kalau nyentuh, anggon ketelun kayak bohong belum. Imitasi itu. Imitasi. Itulah hidup ada kalung. Tapi kurang jangan anu masih. Iya. Agak dia banyak muruk kerja, artinya yo cinta dengan seni dan budaya Bali. Gitu kan keunggulan Bali, bin pidan jadi Bali zaman jadi nak bagus soleh-soleh di Bali. Gitu. Boleh ada dalang karaoke dimakai jadi. Oh, di pura karaoke? Wah, si orang karaoke, saop, sangkol, kita kayak pengadeg, saop, sangkol. Tuh. Gitu zaman. Ini zaman jadi kan kurang aja kan, ya. Agak nyak ngigel. Oh, tapi sambil jumah, Buya rajin, Bro. Hah? Rajin. Rajin tuh. Ada yang mau nimbang tuh. Itu rajin tuh, rajin drama Cina. Drama Cina. Kok ngerasa depresi sini? Sing, nah. Cang sing taén, kurenan. Drama Cina tuh. Cang sing taén boleh rajin. Ada sih. Nah, habis misi paket. Wah, kan gini tuh biasa. Cang penasaran apa itu balik. Ada semua berawal dari kecelakaan. Dia bertemu dengan seorang pria, membeli bokor, membeli juga, ketara, hujanan. Tuh, cang penasaran apa kata bahasa aja, ura cang bilang, yang di rajin kan setiap nak muani diharapkan menjadi seorang CEO. Oh, CEO itu kan setelah putus, oh. So, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, putus, CEO dah. CEO. CEO. CEO dah. Pemimpin sebuah perusahaan. Sing cocok ya satuan gitu. Sekarang yang gede ini mana? Oh, iya. Jadi ini saya ngerti. Coba, bila cang otang nagih kéné cang sing cang beli, ya. Oh. Kalau joda ini asli sih dan nanya. Begitu. Ortak kata bahasa kesindir pada di Cina. Bisa mengenai Cina. Liwat di sampingnya gini. Di sisi oto wangi cang nyambatang cang sing ngelah uang. Kalung jodane asli cang sing ngidang liang. Uliang gain cang itu kang. Magenep ye tagini makejang kage liang. Cang tusing seorang CEO. Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang masih bepinang. Misi begerang, cin sambel bawang, bang sing cara tongkang. Langsung pukul pesawat. Iya. Ningkang. Yo tak sing ningkang, ningkang. Saya nang trauma jadi dunia perskeduran tidak baik-baik saja. Berpikir. Jadi dunia perskeduran. Boleh jangan berpikir jangan dimui lo terminal. Sing mending ngalih tongos tadi kita bilang itu lalu 80 nama bilang kipas angin itu. Ini singgah sing paling. Wah, banyak pengalaman sih. Sih pengalaman cang. Ini ya. Di bingkit suun angin teh, hotel hijau tuh ada gitu. Kalau kelas misi AC kok punya. Ini jalan ulang kok cang rebek sih. Ini nama ulang rebek nama cuma ngidang maju kok sok karo gagal lagi. Eh, cang maju dan menggerebek sih pedagang pulsa cang payu. Apa? Snapsel. Oh, mesel. Sing ae-ae. Sing nak mendorong tiba-tiba kalah yang negatif. Semenjak cang mawinten, cang sudah melaksanakan puja Trisandya tiga kali sehari. Tolong tiba-tiba nyarinya, Mas. Ini, Mas. Cang. Long speaker tuh. Tiga kali sehari? Tiga kali sehari. Trisandya? Longe Trisandya. Makanya nih selamat Sang Hyang Amplifier. Oh, terus semangat dong, bro, gitu. Oh, sini gua minggu dan jangan. Iya. Dek, Dek, bangun, Dek, jam 6. Dulu murid tuh. Oh, udah dari jam 6. Oh, begitu bin siang. Oh. Jam 6 berarti. Laut, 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 laut. Tukang istirahat. Oh. 12, ini sebelum beli jam, jadi asal gue ingat, Trisandya berarti jam 6, jam 12, jam 6. Sore, oh, gitu. Murid, murid, manjus. Oh. Seperlu ngurin berarti. Ngurin di pura dalam cai. Oh, ampun, iseng ke pura. Mangku sing ada ukut. Menang long speaker aja amplifier ane Trisandya kan dia kan selamat ya. Benar. Makanya raga ini agama milu-milu. Milu-milu, ya. Ye, di paling lode makanya raga milu makanya. Di paling dajane makanya raga milu muyadnya. Oke. Makanya kapan kita mulai melihatnya dengan setulus hati? Kapan seharusnya kita melihatnya? Kapan kita memiliki kayak itu, malu jerogane tumpalan cing modalnya di mana? Ih, biasa. Sing modalnya. Tapi ini mau banten meme aja. Huh? Iya, ane biasa mau banten itu masih apa? Ini mau biasa banten? Ini nanya-nanya kan? Oh. Belakas, yuk, arit. Macam mau kecos, saudara. Mungkin. Ke motor, eh? Makanya jadi tumpah landep tuh tumpah kesugihan ada. Iya, iya. Lalu aja metek nginji sugih-sugih, toleh montornya mudah bantenan. Coba, kecos pada ke motor, enggak sama motor dulu, Vario, Jupiter, Emek. Kayak ngemek sih bantenan. Emek. Emek. Oh, di muka misi banten ada tempe. Emek aja atur, ngisi yang lupa, lu ngerti, kijam-kijam matanya. Kemudian dulu syukur, mantri. Ora tupak ulun paduka pada resep meling-meling ring ajeng. Sang Hyang Fari, Sang Hyang Jupiter, Sang Hyang Emek. Tulung nyebos panak tiang di marga mangda nenten dipun celempung. Liwat aden jangan di misi kawat bersuri. Kawat, tuh. Oh, misi behel, tuh. Ngoyong itu ngejit pas ngejengit ada jam mau mantro ini, kan. Misalnya apa, lo? Pak ulun Sang Hyang Kawat Peduli, sampun songket bungut panak tiang. Mana nenten dipun sariawan. Nyen melinggih di Sang Hyang Kawat Peduli, tuh. Itu Sang Hyang Seletan. Cing ae, kan? Cuma jangan nak gitu, jadi tuh. Iya, kan? Aw, aw, nak iuman, aw, masih. Ayo, ayo, nyek, nyek, nyek. Nyek, nyek. Ayo, nyong, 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 nyong. Angkat, diangkat, angkat. Apa? Oh, kan baunya. Angkat, memang ya. Nyek, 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 nyek. Nyek, nyek, nyek. Nyek, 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 nyek. Bunga cek mana? Sik. Nyek, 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 nyek. Nyek, nyek, nyek. Hah? Ayo, kan, nyek. Kamu pesu sih, mana nas lagi? Nyek, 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 nyek. Nyek, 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 nyek. Yo, nyek, nyek. Ya, oh, anak, mas, anak, mas, anak, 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 Hah? Hah? Ini sama adat, ini sama adat. Sing! Di jumah nyanyi. Ah, lain malanap. Tapi kita nak buat yang pemilu kan. Malanap. Oh, nyanyi ngawat menyuri. Hah? Bokol ke mana? Mémék, nyanyi. Ya, mémék, ya. Makan bokol. Ayo, kan, makan bokol. Blum, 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 blum. Wéh, ini motor sing kéto. Ini motor dah brum, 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 brum. Nak bokol, nak bokol, nih. Kenapa? Nak bokol, nak omel, nak bokol. Coba saya Yamaha. Eh, kang sing. Motor siapa? Honda. Motor dia? Len. Apa? Bokol nyunyui. Karena rusuk gigi, bukan? Bokol, oh, bokol merah. Nyunyui. Apa motornya? Nyunyui. Bunyinya kan brum, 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 brum. Oh, makan, oh, makan. Nah, pas mémék aku main anak itu. Hah? Mula aku nak ini sakit, yo. Iya. Masak, yo. Dalam dah, yo. Dalam dah, yo. Masak, yo, masak. Oh, masak kurang sih? Masak. Masak apa? Lawar kayaknya. Lawar apa? Oh, B nih, yo, oh, main B. B. B siap belablang. Apa? Apa, apa, apa? B siap belablang. Belablang. Ah, lab, lab. Oh, yo. Oh. Eh, lab, lab. Yo, yo. Oh, aneh, yo. Oh, main B siap. Kami siap ungu. Hah? Ini ungu. Oh, ungu anan siap. Tiga, sekarang ini bunyi apa, apa? Ini ungu. Jadi kukun-kukun nih. Nyinying, nyinying. Oh, titik. Nyinying, nyinying. Be panas. Nyinying, nyinying. Apa nih? Cicing nih. Orang cicing anak menyinggung. Oh, ya malu. Ini sebenarnya. Tuhan, Tuhan, lepas, lepas, ada yang rumah lanjut, eh? Oh, iya. Jangan masak. Masak apa? Oh. Apa sih? Lawar. Lawar apa? Lawar melek. Lawar jelek, guys. Sing bisa masak, oyongan ibu tuh udah kayak lawar jelek. Lawar apa? Lawar melek. Oh, lawar sampi. Ada, ada. Mbak. Jelas di balik mati antum sih. Lawar melek. Oh, aneh. Nak lawar melek, oh, nak lawar baik, ya. Oh, baik, ya. Kalau nek ambil jangan. Oh. Nek jangan. Oh, nyanyan. Tapi jangan ngomong nyanyan, kan? Lah, mau ngomong nyanyan. Sing ada bunga sih, Pak. Sing apa? Lupa ada bunga. Sing, sing, sing. Ambil. Nyanyan. Oh, nyanyan. Oh, nyanyan. Nah, biasanya penyawan, saya penyanyan. Halo, halo, halo. Oh, beda lu. Mei. Mei. An Mei. Mei. Oh, Jang. Ya. Orang Jang, ya, ya, ya. Ya. Mei, Jang. Ya. Bener, Jang. Ya, Bang. Mantap. Oh, nyatap, tuh. Mantap, men. Mantap. Apa? Ayo, oh, di orang Tanjung kok sing cungih. Di orang Nyinying kok cungih, di orang Tanjung tuh bungut. Oh, malah aku. Aduh, tambah naik ke lawar, malah kawan, naik, naik, kan bisa beli. Berapa? Oh, anu, jangan, jangan. Masak, masak. Masak, jangan. Masak apa? Lu, lu, masak. Masak apa? Apa, oh, mesang, mesang. Oh, iya sih. Saya tahu nggak, ngelawan, nggak, yang mesang, oh, yang mes, masak. Seng! Mes, masak. Om, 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 om. Oh, banyak, om. Seng! Om, om, masak sih, om, om. Apa, apa tuh? Ngomong. An, mei. Mei. Mei, ya. Ya, ya. Seng, seng, seng. Seng! An, mei. Ada, ada jaga puskesmas sama umpan. Saja nak saya ini. B. An, mei. Bang, itu, ya. Isi mana kesan? Sing. Oh, tak, tak. Ya. B. Tak, tak, tak. Mau, Pak, ya? Mau, Pak, ya? Mak, kawan, eh? Mak, kawan, eh? Mak, be, ya? Mak, be. Nyo, nyo, mak. Mak, mak, mak. Seng, seng, seng. Nyo, nyo, mak. Mak, mak, mak. Seng, seng, seng. Nyo, nyo, mak. Mak, mak. Seng. Mak, be, ya? Mak. Lima. Lemak. Penyakit. Mama, lipat. Ah, apa? Nak biar jangan gitu, eh. Lipat, lipat. Jangan ini kompor, eh. Jangan kompor, eh. Tuh. Tutup. Atau kan? Atau kan? Buka. Buka. Mes. Mes. Nembe. Nembe. Nya. Ah. Mat dong, eh. Jangan. Apa, apa, apa? Jangan kompor, eh. Tutup. Antosan. Buka. Mes. Apa kena ngomong? Mehang, mehang. Oh, pesan. Oh, ngai kan. Oh, ngai. Oh, ngai. Mes ngai. Mes ngai. Jahe ngai. Hah? Jahe. Jahe. Ada orang ngai pes isi jahe. Eh, jahe, jahe. Jahe, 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 jahe. Eh, mani ada kija. Eh, mulih cang ka Tabanan nah. Ada nak ngodak sesuunan. Milu jodak bungut. Jangan bungut cang kotak. Itu bungut nang kotak kan. Eh, yo, setengah. Hah? Tak jauh dari omah, omah yo. Ya. Tak bungut cang kotak aja yo. Bungut nang bungut cang kotak. Nyang. Anton. Buka. Mes. Nyo. Apa ya kena ci ngomong? Hati nyak betara ngaji lemo kene. Pikir. Mau yang malu. Mula wak penitia ngalih percaya bon. Wak kan. Ajon. Oke. Nyak jemput lah reject, reject. Ci kan reject konyang di empat aja. Ini orang. Ini orang percaya bon lah reject. Jangan percaya. Ini reject, reject tunggu. Jangan reject tak uang bungut, disengak reject tak uang suara. Kita nyangkat je bungut. Maju, Mak, bayar hutang malam bungut. Kelas dah. Ditulungin sangsep. Bangunnya, Pak, ya? Ini serius ya. Ada pang di tanah. Ada, ada, ada. Awas ya. Iya. Nih. Nih, saplir urin sing ada pada pang tuh. Tanah sini cek mana payu? Ini dangin rumah itu. Kok ini payu kan jadi? Urin tuh. Pang idang tuh. Eh, kok mah coba ya liur relasi. Sing mana jang? Oh, nasi kan buat gimana? Sing relasi apa nasi? Bungut, bungut cing meh, bungut cing. Relasi apa nasi? Ini jelas ada pang tuh. Mudah pang tuh. Ini 200 juta tuh. Berapa? 200. Mau. Di mall cuma di 50 pacaran itu. Iya, iya, iya. Ini kan boleh. Cing, dia juga kan nengkek. Nah, tulungin cang mah 15 mah. Mana bayar berhasil tuh. Tapi udah sejuta, tapi sing man komisi ji. 10 juta. Berapa? Udah ngaro aneh. 1 hektar. Udah? 1 hektar. 1 hektar. Oh. Nang morong. Song ke bungut. Ini jangan ada morong, ini jangan ada tangan. Eh, awaknya tangan beliau nya, 1 hektar, wah. Dengan harga 10 juta. 10 juta, 1 miliar tuh. Nah. Nang morong nya. Tapi harus cash dong. Nah, iu, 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 iu. Cash dan cicil. Sai, sai, iu, iu, iu. Oh, iya. Sekolah dia takut beli tanah awak sih. Takut misi jalan apa sih? Eh, jalan, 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 jalan. Jalan 12 meter. 12 meter. Mus, tahu. Yang mesti jalan. Sai, sai, sai. Mus, tahu lewat. Oh, tembus jalan. Sai. Mus. Oh, lewat. Oh, mus. Bus. Bus. Bus, bus. Bus. Mus. 12 meter tuh. Aman. Wah, aman tuh. Truk biasa bolak-balik tuh. Eh, ini apa ini sini tanah kosong? Eh, misi punya jati Belanda selaé. Oh. Selaé punya nyo misi 50. Begitu punya Anu, anu, misi, anu, anu, misi, apa, anak, oh, miu, miu, miu. Punya miu misi dua. Saya, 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 miu, miu, miu. Miu misi. Saya, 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 miu, miu. Miu susu, miu. Saya, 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 miu, miu. Nah, miu kan pemandangan, pemandangan. Miu. Ya. Apa biu? Hanya tuang kayu ya miu. Misi. Miu, miu, miu. Konslet lah sama dia. Sama belum cara ada begitu buang ada tanah. Biu di sebelah nih, ini kan tukad di belakang tanah, cari tukad. Apa? Begitu. Jalan, jalan, jalan. Hah? Miu, miu, jalan. Jelek orang kita. Jalan, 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 jalan. Ada jelek lu. Ah, nyawa, nyawa. Oke, tawa sih tidak. Oh, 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 sawah. Aduh. Butuh saingan sekali. Eh, sawah misi sebelah nih, begitu bisa air terjun. Lu mau si air terjun tau? Nah, Cang mara. Misi bangunan dua. Oh, misi bangunan. Misi bangunan. Halo, halo, oh. Iya. Halo, becang beli empung. Saya dadi Ini, aku tadi no duit anaknya. Keputusan désa Pakraman cangé apapun bangunan di tanah totonan sing dadi buka. Aku hubung cang beli anaknya. Ci dadi beli anak, ci dadi investor di Bali, tapi cara berkoordinasi dengan désa Pakraman, jangan merusak tatanan désa Pakraman. Walaupun kamu sebagai pemilik modal harus tetap menjaga ketertiban dan tata. Ah, tuh nih, Pak. Tunggu yang peridi-peridi sih membangun mana bendésa adat sing nawang apa kayak ci. Duang bangunan. Duang bangunan ini tadi kok dimanfaatkan tuh? Apa gitu? Manfaat untuk masyarakat. Untuk masyarakat. Oh, iya. Apa gitu, Bang Bedah, Bang? Oh. Apa gitu, Bang Bedah? Pemuun sih, Merajapati sih. Oh, Bang Bedah sih, Bang Bedah, anak adep, Bang. Betul kan, bisa. Lah, itu ulah-ulahnya. Masih ada tanah dulu. Ini kan suara liwat nih, Mas. Dengan ini cuma selama ini. Ini, Mas. Tengah. Ini. Sabar. Sabar ya. Dalam ipal. Yo, pendukung yang betul sukses kampanye bidan, makanya saya nggak milih. Oh, udah, jangan nyanyi, nyanyi. Aku ya orang apa ini? Lah, eno ae. Nah, ibaratnya kamu ini, nah. Saja tuh. Mang ini yang main nggak kelang peluh, nggak kelang ya, mak. Oh, kan, oh, nah, anu, ngecek, mak, di pemerintah. Jadi, enak kalau itu balas budi sejak itu. Oh. Dan yang sing masalah. Nah, makasih, Mang Eo, makasih. Dan jebak beli. Terima kasih beli. Iya, Mang Eo. Nah, ini, Mas. Oh, Mang Eo, terima kasih atas bantuannya. Ini mau nanya? Mang Eo. Ini, Mas, mau? Ini. Yang mana nengok, mungut yang obat habis, ya. Yo, ibawa. Nyén alajak ning ngorta, oleh makané malu, yén mbok oleh makané malah oleh jenengé. Ci bo Mang Eo ya cang ngorta. Anda belum tahu siapa saya. Saya tahu kok Anda itu Mang Eo atau Komang Asmara Jaya. Nyén ada aja sebenarnya. Yo, yo. Gaya ini. Sok, Ci. Sengawe? Nyén ci sebenarnya. Mimbo sesuwun winsi. Satu bagus, satu emas, satu bende, satu eo. Kayak tengah jembatan itu silakan yang super uli. Nah, pokoknya makasih, Mang Eo. Nah, ini orang tidak. Mang Eo. Bener-bener ini mati lah. Memangnya ci nyén. Acung ngono. Ya, nah, ini siap lah. Nah. Saya adalah seorang CEO yang menyamar menjadi bumi. Lepaskan mulutmu, Mak. Tidak bisa. Ya, semua orang di sini tahu seperti apa mulut asli. Tidak bisa. Kenapa tidak? Mulut saya memang nyungi. Ini ceritanya. Kenapa? Ini ceritanya. Semua berawal dari kecelakaan. Miau, miau, miau. Ini si miau, miau. Cek, musik, oh. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Nyeng, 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 nyeng. Nyeng, nyeng. Apa lo, oh, oh. Aku kena sih ngomong. Semua berawal dari kecelakaan. Mang Eo mengambil sepeda motor. Dia tidak tahu remnya blong. Dia mengebut, datanglah truk besar menabraknya. Terpental, nancap, belahlah punggungnya. Datanglah ambulan rumah sakit Mangusada. Kemudian melari dengan cepat, berbunyilah sirenenya. Nyungi. Ye, bunyi kan. Sakit, oh, bunyinya. Nyui, nyui, nyui. Nyui, nyui. Patuh. Nyui, nyui, bunyi mana kot, ya, eh? Oke. Belum, belum, belum. Belum, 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 apa yang bungut, bungut, mana bungut? Si Kengke tuh. Kasih, kasih sama hati. Lanjut si gua dari tahun belakang. Oh, sembangke sih. Ya, sedang guling ya, semuanya semua apa kan, ya? Ya, wah, ya, Bang, Bang. Bang Glu. Bang, oh? Bang Glu. Coba Bang Glu. Apa? Padin jangan bulan, Manyus. Manyus sing bakat-bakat. Bang Pat, si Manyus, Raji Banji, mau sabun, sing. Kena hujan. Mau apa sih, Manyus, nah? Engké. Yang Manyus nganggo sabun spesial. Apa, apa? Sabun ngit. Cinyit sama Manyus, kena kasihan. Sabun ngit. Oh, nyit. Sabun ngit, masa sih? Apa tuh sabun ngit? Masa sih awalnya? Eh? Nak sabun ngit, pun ngalah ya, timpal. Apa tadi? Timpal ya, wes sabun nyinyui. Bungut sih. Ini apa sih merek sabun nyinyui? Yo, ben misalnya, sabun nyumo, nyupo. Nyah. Oh, ya gitu, ya, nu genit, berarti dia alergi, ganti sabunnya. Sabun molah nganggo. Mahal, mahal nganggo. Oh, sabun muda. Udah paling agak di dasa sabun. Aji iwak tuna 5.000, abesik. Sabun apa ci selaé mesti? Sabun EO. Ané tékol ci selaé. Mun ané tékol ci selaé, kenyang bisa. Sabun EO. Sabun ijo-ijo. Sabun EO. Oh, sabun EO. Nyak, kalau pedagangé cungih beli sabun EO, betul. Nuno. Buka mes. Yén nu kéto, berarti ci alergi. Alergi itu. Gua kan ke dokter. Oh. Ih, sekolah ke dokter obat Bali ya, Bu. Apa tuh obat Bali? Iya, biasanya raga kena upas kan, dengisnyo. Oh. Jin bawang, jin uyah. Itu jin tabio seru. Jangan sama mata, wah. Coba, coba kéné, anggon. Yén nu genit kéto, peditok. Di mriki cuma to anggon cang aas. Oh, Frankie. Berarti mabulu? Pidan buluné aas mentik dia. Nyén Frankie mabulu? Cicing cang. Obat bener-bener emang timpal ya. Ya, enuang ini, Bang. Alergi gitu. Sing. Iritasi to. Sing. Memain sama aon se dokter. Dokter apa? Dokter apa? Dokter hewan apa dokter apa? Maksudnya, apa? Dokter? Dokter mes, dokter mes. Sing. Dokter segelis. Ayo, sing. Oh, sekelas. Spesialis. Spesialis. Ya, spesialis. Kok sepi lain, spesialis? Ya, emang. Oh, gitu. Dokter spesialis. Mau ke dokter? Mau. Menggigil orang iritasi kan? Ayo, sing, sing. Alergi palingan tuh. Wah, ini mah, ini. Mana apa? Ya, yang belum kelas, ini. Ah, iritasi tuh. Sing! Anu, raja orang. Apa? Anu. Anu apa? Ah, oh, sak biang keringat. Ini nak jenis sak, nih. Biang keringat, itu sak biang sama aja. Biang keringat, sing misi sak, ya, bangkiang sing ini, sak biang keringat, nah, sing ini gombiang aja. Sak biang keringat, ngaji dah tadi. Ya, benyah. Biang keringat sama misi sak. Igal, igal, coba gaén gamelan. Aja. Oh. Uang anu ya. Hah? Uang. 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 Harus. Apa? Harus. Manjus. Terus kayak wah, jangan. Anak, uang. Udang. Nah. Mes. Ada kan udang mesti mes. Mes. Nah, inilah mengapa kita dari UA. Hah? Banyak resmi, banyak yang center. Oh, banyak center. Inilah mengapa kita dari UA. UA. Coba, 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 coba. Baca, baca, malah lebih jelas. Kasih ngerti ya, Bu Moci. Banyak jalan ya, center. Oh, ya. Menabuh. Sebenarnya nabuh. Ya. Yang nabuh dipanggil gitu maksudnya. Oh, nah. Dipanggil ini ya. Baru panggil ini, baru dia mangku. Sukses tuh. Mau dibawa jadi mangku. Iya. Ini lah, ini. Ini lah. Itu kamu waris tuh. Oke. Banyak jalan, ya, center banyak lah. Kira protokol. Ya, apa? Ayo, ini. Sinopsis, sinopsis. Oh, ayo, ini. Itu MC tuh. Oh, ayo, sih. Oh, yang MC. Juara MC kabupaten. Nah, itu kan salah. Nyangket, nyangket jero kanji. Oh, nggih, bila nggih ngawag abdi tiang ngaran. Juara, ini MC. Juara satu. Lih, ini, ya. Injak-injak, oh, kan bau. Mau mati tinjak tekuk. Lah, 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 lah. Para hadirin yang berbahagia, selanjutnya kita akan saksikan bersama-sama. Salah. Sing nyesel mending main mana? Om. Salah. MC, go, jembo. Karena bakal yang bahasa Bali pilih Indonesia pilih pengasuh. Oh, yes. Menyesuaikan, makanya. Dari nggak otak nih, Bang. Pakai logika. Orang betul cunge cilang. Yo, pikirkan secara logika. Ini. Ya. Ada ini, ini. Ya. Benar, Bang? Ya. Ci harus cumi. Harus cumi. Oke. Nyami, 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 nyami. Kayak anak kedék. Onyong gitu. Ayo, nggih. Ya. Pidaging nawegang titiang Ratu Dané para semeton titiang sareng sami. Ida dané para titi, kala Betara Sri dahat kusumayang titiang. Ring rahina sané mangkin, aturang titiang sesolahan saking Bondres Boyolali. Asik. Pinaka pangénter parikrama wenginé mangkin. Titiang kasarengin antuk Master Seni Kabupaten Gianyar. Kita dengarkan bersama-sama sambutan dari Bapak Profesor Doktor Doktor Doktorandus I Komang EO. Gaya ya, bocah gini. Saya sih mau main di mobil-mobil tuh. Bocah ceremeng. Dimakan di ceremeng. Terus gini, bubur ini cara bubur meh. Kita membayangkan cemen di mobil. Selanjutnya kita sambut Sambrama Wacana dari Duta Seniman Kabupaten Gianyar, Bapak Profesor Doktor Doktor Doktorandus I Komang EO. Berikanlah aplaus yang sangat. Aplaus. Ini, ini yang, ini yang, yang maju apa kalah mundur? Ya, bos, keras, itu kumat depresi. Saya puji. Maju nih. Ono, Neo main. Mau jalan nih, lenyap nih. Oh, makanya mungkin paling tukang set, kita di bos nanti. Kalau kita YouTuber paling gitu. Ngeri banget. Nak nanya, nak, oh, men, nak men, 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 gitu. Miau. Ai, sih, oh. Miau. Kalau itu bunyi miau, mau bangkes gitu nih. Iya. Jadi mau bangkes ya kan? Asik. Kencang, asik. Iya, iya. Anjing, anjing. Iya, iya. Nah, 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 udah. Tempat kasuannya. Ayo. Ini aku kena inawat ikan sana banget ke hati. Ya ngomong bener-bener, ical jermanku. Ical banget. Enggak, enggak, enggak. Kata ibu, nak ya pun, ini dulu ya, oh, ini mana? Ini pikir saya sama. Miong, ini juga miong. Oh, iya, miong, gini, jadi coba taruh ngambul di sebelah. Baru hilang. Ini, salah, salah. Ngeri, Mbok, iya. Ayo, nggih. Dia ragu kena erotiknya. Ayo, ayo. Ayo, nggih. Nyam, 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 nyam. Aduh. Kan lu terbayang, Mio. Sing ada perumpamaan. Mio. Ini kan saya ada bawa bukan Mio. Mesti bersepak nih. Bukannya kan bersepak tuh. Kenapa, Mas, sambutan sekarang? Anggi, anggi, agak tunuan kidik, tuadan kena ibuné becik. Bungut tuh punya. Bisa berangkat-berangkat sih, Bang. Oke, oke, oke. Sering-sering makan, jangan. Nggak, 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 nggak. Oke, oke, oke. Ini makan, jangan. Oh, makan. Nggak, nggak, nggak. Oke, oke, oke. Kan ngomong. Ini, ini makan, makan, jangan beli, beli, beli. Oh, beli aja, makan. Mata kok nih beli. Miau, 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 miau. Sekarang, sekarang. Oh, ini. Nyuraku kena inawang yang sana banget dahat ransuk yang inya. Sekali. Sadurunge tiang mabaca sambutan niki, tiang aturang pangastungkara. Sesuatu. Eh, diajak nyén ci raos, matur. Dané jero mangku melinggih. Suatu bungut. Mana? Swastiastu. Masih aku ya. Coba matur pelih itu berarti. Nyam, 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 nyam. Masih aku ya. Swastiastu. Disingkat, Om Swastiastu itu baca lengkap Om Swastiastu. Semoga semua dalam keadaan baik atas lindungan Ida Sang Hyang Widhi. Rahayu. Lu sing rahayu. Nah, yang sing rahayu kok ora jangan. Tadi yang orang. Ora ut. Hah? Ora ut. Nunggu. Sini, Bang. Oh, sing ngomong sambutan deh. Ngomong sambutan lagi. Sira out, Bang. Sampun. Sing. Ayo. Rahman. Rahman. Rahe. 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 Rah, D. Rah, D. D, D. Belum ya? D. E, E, Rahe. D. Rah, out. Rahman. Rahman. Raut. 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 Gua buaya. Sang. Ut, ut, minum. Oh. Daut. Hah? Oh. Daut. Nah. Om Swastiastu, dulu. Inggih, paman titiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yang titiang hormati Bapak Tua dan Ibu Tua. Eh, bekecot. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu. Wan, oh, wan, si bapak, wan, ibu, wan. Seperti enak ya baca Om Santi tiga kali Om. Kalau aluan si baca ngerti nah. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu, semeton titiang sareng sami, para kawan Betara sané tresna sihin titiang. Rasa ngayu bagia manah titiang, duaning prasida ngaturang ayah ring ajeng Ida Dané ring galah sané becik puniki, tatkala Ida Betara napak pertiwi, nodia ping kalih micayang manugraha ring iraga sareng sami. Pinunas titiang ping jebos tatkala Ida Betara pacang tedun napak pertiwi. Mangda Ida Dané para semeton titiang krama masyarakat ping kalih para bakti nénten mendokumentasikan dalam bentuk handphone. Kéwanten ngiring sareng-sareng nyakupang kara, ngrastiti, lamakané sapatedun Ida ping jebos micayang karahayuan lan karahajengan ring iraga sareng sami. Ring pamuntat acara ping jebos, titiang pacang persembahkan sebuah hadiah. Monyel. Saking, hah? Monyel. Apa? Ini monyel orang sini. Masakan kene monyel. Persembahkan sebuah hadiah berupa voucher, voucher. Monyel. Monyel. Sebuah voucher dari Bondres Boyolali. Asik. Karena kebetulan Bondres Boyolali bekerja sama dengan sebuah jasa usaha wisata, ya, yang bergerak dalam bidang villa dan penginapan. Yang beruntung ping jebos, pacang titiang bagikan satu buah voucher, ya, menginap 2 hari 2 malam di Nusa Lembongan, ya, dengan cara ngelangi uling sanur. Nih, nyuk nyemong. Nyuk. Nyuk semong. Mau. Igal, igal. Inilah, mana bawa cicak, jauh nih. UA, Kabupaten Mengwi. Duta Kabupaten Badung. Ya, Duta. Duta. Duta Kecamatan Mengwi. Ya, Kabupaten Baung. Bangkung. Mangko gedong dab-dabang. Kok sih? Oi, jelema sira mangke, oh, bungut bekecot katana. Oh, Apa? Munyuk. Ucuk. Munyuk, munyuk main. Hah? Munyuk main. Itu biu apa tuh? Nyu? Biu apa? Nyu aan. Hah? Nyu aan. Nyu aan. Ini punya apa nih? Aan. Kenapa? Aan. Ini gerang. Ke bahasa Indonesia ini namanya mohon memaya. Oh, berbahaya pohon. Memaya. Pepaya. Nah. Eh, jani budinga satu nih. Ingat, kan? Apa? Perangkat rohanian. Kalau jauh mana? Nggih. Perangkat hewan-hewan. Dedarané. Umi-umian. Ini lagu tuh. Satuané ngenéh asli. Iya, satwa ngenéh. Kayaknya jadi. Ada berita. Oh. Di peken cau nak medagang lawar. Ngéh. Hah? Lawar blék, tapi sing bicéléng manuk. Apa? Menyelemo. Nyet nyeng ora. Eh, malu. Nah, seken orto ada pekengken. Tuh makala bu itu. Eh, ngoyo malu nggak? Ya, nyeng ngomong ngawang-ngawang, ya, nak rame. Enggak, nih. Nyeng nak ngakep lawar nganggo bé jelema, enwange, mbok, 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 eh, nyeng nepok mbok, eh. Nih, Bu jani, cang pang sing ragu-ragu masih dikenal dingeh orto. Nah, kita nih, ada berita, telik sandi nih orang di peken cau ada dagang nasi menusi lawar bé jelema. Cang sing masih ngawang, cang sing man kemo nih. Nih, itu, nih, nah, pang, pang sing makanya coba masih nyentoleh karena bungut si kejoan nawang bungut si akon sing, sing, lawar. Nah, masih ngomong, lah, jadi ngomong. Hah? Oh, kebetulan ngomong, masih beli, tapi tidak tahu kan? Dagang nasi ada, dagang lain ada. Ini, Pak, ung, ung, ung. Apa? Ini kemana? Ung, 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 ung. Lah, lah, lah. Siap, siap, Pak. Marah. Mara neked di peken Mengwi. Soto sapi lawar sapi utuh. Diguling rami. Ya, kulit lah. Ayo, dah. Sebelum Hah? Ada nak baca mereka kasih sana. Eh? Ah. Kira berobol gempa. Usut bungut sini. Datang juga genit bunyinya. Ini, Pak. Ah, sok imut ini anyong kan rasanya. Si konen kena aja, aduh, udah kena ayung rahan. Jeneng ini jelek, Pak. Baik, ah, ini dah. Sejak tengah awalnya. Kasar gitu sih, jalan. Gék madan Gék Klod Kauh. Tuh, Gék Klod Kauh. Émék Klod Kauh. Oke, itu kan Gék Klod Kauh ada. Émék Klod Kauh. Hah? Émék. Oh, mémék ci Klod Kauh. Ngomong tuh Klod Kauh, émék. Tempek. Hai. Hai. Yang? Ya. Yang, yang. Yang guru, Mei. Enuang, nah. Cing, cing, demen, Man. Hah? Ada demen, Man. Konen mau belanja, mumpung ada nak duh, manfaatkan. Cang, nih, demen, Cang. Cing. Nih. Cang, baik lah, tenangan kini, bidan. Tapi bapak cangé stroke, Ban. Nak bancih aja cang ulih. Pedang itu, kok umui geger ini undangan sengape kita. Ah. Semengan cek kencang menjujuk bareng-bareng ya. Langsung nanya, "Cang, lu barang matuku, ai, apa mantune gede saja." Hai. Cang né demen. Né, Cén. Né putih né. Ngudiang tuh demen, Ci. Ilén ngenah uli postur tubuh demen masak né. Masak. Oh, coba uli dirijen batas kayak genep. Iya. Oh, jaé isian kunyit cukup. Iya, awak, awak nih, Inyin, nyai, nyai. Oh, ada inyin. Inyin, nyai. Siap, siap, Ci, bocah bocil nih. Apa sih ini, Dok? Isen. Yén to misi isen, nyai. Apa? Yén apa nih? Terjubal berarti. Eh, kene kali ukur sandal. Nah, kalau sing bang melantik bukan nih. Ada gitu. Kali sepatu kewah. Ada bisa? Ukuran 41 nyaluk sini dah. Terus? Sisi kepet ke samping tuh. Mana? Ukuran 43 saluk lebih tuh dong. Hai. Hai. Oke, jadi Lali ya? Baju. Iya. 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 Lali ya? Iya. Ke pawon. Kemudian. Tabrak. Ini panci kita di sini. Nah, nah, nah. Amaru, amaru. Amah, amah. Ini orang siapa? Hah? Ini orang. Abesek gitu. Abha, abha. Ah, udah sesek kan mulut. Iya. Galak aja sih. Kena sih, kena nyaplok. Apa itu, Mon? Di pura atau orang anyar, nah? Ini mau lagi pura, lu mau lagi pura, lagi jalan, nih. Diajeng sesuunan Sugra Ratu Betari. Ngujang sesuunan ajeng, Ci. Eh? Cok, cok. Be, nyok, nyok. Cok. Lu awak kan nyok. Cok. Dedak kan nasinya. Eh, bukan penyanyi, boy. Eh, bilang nih, weh. Keren lu. Siap, Ci. Nyén cici anjing. Eh, masih umur ci ya cabe 14 tahun. Cici mai, bemo wo ci mai. Mémén ci tu cang mitrain bidan. Eh, eh, eh. Alah, oh, iya, lu ngap? Ngap, bemo wo. Oh, iya, lu ngap? Nyari bau munyi. Oh, mémén, cang iwa mai pidan, eh, iwa man. Kita aja makun, cang. Kenapa itu, Bu? Itu iya, ya, Bu? Salah kan, itu. Oh, yang beli mana, eh? Cang pidan. Oh, pantes. Iya. Ya kan apa tuh gitu. Udah nang lemari ya, kebayang isi. Das bidan cang lolos seleksi. Iya. Di itu, NPB. Sudah gede tuh. Iya, kan seleksi. Di BNPB. Apa BNPB? Badan Nasional Penanggulangan Bencong. Sing nawang. Sing ngapok di lantang, udah kamu kebayang. Hai, kemana? Ingat, man, itu tidak apa. Awak banyak. Ayo, tolong, ayo. Nyeman cung, tadi bencong. Ya. Ya. Ini bencong dulu. Coba, coba saya deh. Oh, foto ya, negak ini. Yén bencong ada cungih, kéngkén munyi. Iya. Kéngkén. Ya, bersatu aja dua. Lah, panak bencong si cungih. Hebat. Kéngkén. Jalan. Nyi, nyi, nyaman nyi, nyi, di sini ya. Langsung, Pak, oh, Bapak, lah. Iya. Nyi, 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 nyi. Eh, pokoknya ditunggu ya di Instagramnya Jack Kiki ya. Foto pakai kok ada wig. Iya. Eh, jangan bantu. Di antara jauhnya siapa paling dekat ini? Eh, bunga bisa. Saya bencong, ya. Eh, kamu ya, yo, yo, bencong, yo. Hah? Yang sini apa, oh, ya, yo. Ini sini. Ini, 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 yang. Apa? Yang ini, Ji. Eh, ini, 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 ya, ya, ini. Ini. Sang, sang. Ini, ini, ini. Apa ini? Ini, ini, ini. Ini, ini, gitu, nah. Ben mani upload sama foto. Upload, upload, upload. Eh, foto yang dicari itu. Sing kéto, sing kéto, gigi kéné, Bang. Ini, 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 ini. Foto tengah ini kan foto bayar. Sini lah ubah-ubah, eh. Peluang kayak ci cermin, ya. Ternyata. Eh, pura-pura gentle ya, ternyata. Eh, siapa yang di sini mau membeli boa kan? Hah? Hanya 20 juta aja. Baca ni lah, tertulis baca, nah, bisa dibaca. Emek. Emek, ingin senang nulis nih. Resep dokter tulis. Iya. Apa lah? Depresi nih. Iya, belum. Pendo berarti gagal. Iya. Jadi bencong gagal, waktu berarti gagal. Ci udah kedék, wah, sok gentle lo. Ambil gede tuh, main apa boleh gitu. Sing main, sing main. Mani, mani. Dan mani, ci macam-macam upload kan foto ci. Mana yang baru, yang bilang. Eh, eh, eh. Wélem. Eh, nak ngudiang mai? Mangkin kemudian nak madol lah. Ada cewek nak jual. Cuma kesempatan. Iya. Gendeng. Rayu. Rayu. Eh, kan ada rahim sama kisih, Bang. Bah, iya, mau rahimnya mak lo. Rahim kisih. Ci bisa begini? Lah, urung yawan aku. Ada viral. Bunga. Ada baru. Kedari. Bidadari. Ah, om ya, nek, nek. Said bin Mani, mana si pada? Layah, layah, layah. Sepaya bahasa si Padang. Mama ini. Ini nah lagu nih Ari Kencana tuh ini kan. Kan siapa? Wah, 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 wah. Nek, nek, wah. Ambulan. Ambulan. 6 bulan ini apa kan nyui. Nyui, nyui. Eh, di lagu lama ini nak sengat malah lagu baru. Hah? Ada lagu baru? Apa kalau judul itu satu orang itu? Nih. Ngapa, ku ngapa? Adanya hilang suaranya kan. Kan mik bukan dulu. Nih. Lagu, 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 lagu. Banyak sekali cewek. Iya. Lagu mati nyawan. Eh, saup, saup. Beli kala di kala. Yo. Beli dadi. Yo, ya, apa kan? Icen. Yo, yo, enek masa nih kawannya. Iya. Nih, si Pak yang nelpon. Ini nelpon Pak Iya. Ija ada Made Gunawan nelpon Pak Iya. Weh, weh. Sepa na nelpon. Itu kunci Pak. Eh, lagu ini lagu jangan. Laguné Anak Agung Raka Kisidan. Apa? Anak Agung Raka Kisidan. Raka. Eh, nasi apa nih? Ah, nasi ini nih, lawar batu. Nasi lawar. Aduh, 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 misi, aduh, misi. Oh, mehang, mehang. Eh, hai. Yang mes ini tutup, buka. Mes. Siapa dong? Ada osang. Tuh, osang. Belum. Oh, nasi lah ya. Mana nih aku, Bang, ya? Oh, lais, agak pedagang lu. Lais, gila. Kita ongkos payu, masih. Payu, masih. Main aku deh. Barusan. Iya. Ini. Eh, enggak, enggak, enggak. Aduh, aduh, enggak, aduh, enggak. Ini, ini. Jamal, Jamal. Ini, ini. Jamal, Jamal, Alin, Jamal. Ah, ini Jamal. Iya, Jamal. Ini toya, kayak. Wih. Eh, bukan cok. Wih, bucin. Sing cok. Nih. On. On, Bayu dia nih. Adi misi bok nih. Tapi, oh, bukan beceleng tuh beli. Eh, ini cerah. MP nih. Kabur nih. Nih, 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 nih. Ini namanya ewah. Apa itu? Sulit. Main kami nasi, sulit guling. Selak nih, jangan. Ini bangun, jangan. Tadi om bangun. Maksud beliau? Kéké. Ini macam jadi lemon, kuning tempe orang sini. Tuh. Adi, nasi apa kéké maksud beliau? Oh, men kacang cang ukurné to. Wah, ci omah bet lemon. Nah, nah, iya, iya, beli, iya, beli, iya. Nah, kéké beli nih. Kéké, uyang-uyang, ah. Kamu habisin, ah, habisin. Nih, to ya, Ajeng. Nih, mirip. Habisin, ah. Ané orta ada, Ngap? Né, bobi jelema né. Ya, unduk yang maling. Né, né, né. Ini pedih layah basang ini. Oké. Sama si Mbok. Hah? Si Mbok. Si Mbok masih. Bungut hilang. Apa dah? Sama si Mbok. Oh, Mbok sih lah sini. Terus lambut, lambut. Alé? Yang datang, yang Bayar, nah, bayar. Ciplak, ciplak gitu. Si kuda tuh kasih main ke bukan nih. Belanja. Ya, jero, apa lah, bayar, bayar, nah, bayar. Eh, malu. Dong, nih, yang sing pelih. Nih, maro alih ci misi bok. Yang né sing paling alih. Alih tu. Suka, oh, kawan. Dah. Oh, tolong. Cedok di WC hilang. Ayo, punya malu. Yang né sing paling alih dia. Alih tu. Ingat, ingat. Dong, udah suka nih, Ci. Jeriji muni mesu. Awan. Yang jeriji dah mesu. Oh, berarti né second dagang. Né pedagang bé jelema, lawar jelema né orang di peken jauh. Maksudnya kayak gini. Beli mata beli ya. Eh, dagang nasi bé jelema kayak gini. Nah, apa mulai nak dagang ini, yang sing ngalih. Oh, nyang nak cetik pun anak gini-gini lah. Hah? Kengken? Nyi, bong ai gerubung ke dini. Oh. Ah, kan beli mata dia, silakan bakal pologona. Dak, dak, jelas mak aja, eh. Apa ada jelas? Tidak, kan? Tidak, kan? Ya, bulat, kita sih. Dong, né dagang nasi ngadep bé jelema. Yén sudah ada di luar jadwal nih. Kengken? Mara dingeh orta gén sing percaya, jani tepuk langsung, cang, ar, pesuang, cang di duri ditu, amoné misi jeriji. Misi jeriji bé jelema. Oh, mara gelah nasi cang liu alas beli, eh, lo. Ya. Yang jelema ané kéné-kéné, yang mau beli sing ngelah pipis, dadi beli nganggo, dadi beli sing ngayah nasi tiang, eh. Dah beli mau pisunang tiang pedagang nasi, nah. Lo orang mau pisuna. Mau bukti ada, kenyataan ada, jeriji jelema suka pesu. Lu nasi bungkus. Ya, kan? Seket. Nasi lek-lek, mau beli seket. Eh, tidak merampok, cang, sih. Lo ada kan, boy, nah? Lo ada kan, boy? Kan bulan nih, dasar kau lagi, boy. Aku mau pesai. Nasi di seket. Kan bulan wani sing modal. Ini sing modal. Modal ini, ini awak ayam, ambil belah, aku ambil siap. Oh. Aku, aku ambil jelema. Tu ambil celeng, nah. Ya Allah. Nyén sujati niki jadul. Yang sada lén dia watang okan ibadah batur. Oh. Nah. Nya saja satu di Mengwi. Kéngkén. Di peken cau panak di Balian Batur madagang nasi mabé jelema. Oh. Itu mangkén nya cai dini. Dija gurun nyi bila perlu. Né, né mara ningeh orta. Di peken ada nak luh madagang nasi bé jelema. Orta alengkat, dadi data lengkat, lulu apa beli mulih. Né sing orta bukti ada. Né mara makan. Oh, pesu driji. Ijo kali, orta ada bukti. Kanti majuang getih, cang. Apa, apa mawinan, ah? Apa mawinan beli? Makesiab pada ningeh tiang ajak dua orang okan di Balian Batur. Buat terkenal Balian Batur, sakti bisa ngeliat. Nah, nah, sakti itu. Oh, pada ingat sakti bisa ngeliat. Tukang ngadep sabuk pekakas kebalan pemekat, pemekat. Oh. Oh. Kok pasti enak bisa ngeliat, kok pasti mati-mati semua. Onen, onen karuan beli. Onen karuan. Karuan mau bukti ini ngadep beli semua. Gurun yang bisa ngeliat, ngai luung gurun yang liu nang beli. Sing bukti ngai luung, bukti pengadep beli semua. Jadi segini segitu dirai. Au, au, guru. Eh, guru. Eh, gurunya. Bila perlu kepala sekolah ya main. Ayo. Beli. Beli. Nggih. Jongé koné ané kasup kasumbung sakti ditu. Oh. Di jagat Ledung Minyak. Ada di Balian Batur. Moné koné aéng né. Oh. Ngapa sing bani? Hah? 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 Sudah setengah mateng. Wih. Misi nang marecang cenik dong saling dengki kakarian dengki. Adian jejak. Wah, tua pejalan mati né tam-taman. Pang sing macenik-cenik. Pang penyo nawang aja lu. Iya, jangan berbuat. Aduh, macan Ledung Minyak. Eh, bu macan. Aduh, satwa. Yén ditu di Ledung Minyak ada macan. Mémé mengui né. Guru, tata kan niki wicarané punapi mangké? Nah. Listen. Nah. Cemekan yo, lé, nanti Jadi, kawan jelema né, ané ngadep di jelema. Ini rasanya Caca, né kayang né, Caca. Benar. Betua, beimbang mipus, umur bina kalender, bedik ngapa saku? Hah? Pasang si bisi samo. Dot, yén dot iki. Samo, apa? Ih, dalam dulu. Ada nak segan sakti. Ah, memangnya hijau. Oh, dia. Sing hijau, menurut jangan. Nanti yang hijau kan? Oh, dia. Bungut hijau, bungut, eh. Ini si ada hijau. Nah, mana ada hijau, Ci? Hijau. Ali kok mengui nah. Pada jangan. Biar lu bungut, Ci. Mana ada hijau? Ini ada. Aja ke sepa susut tuh lima, eh. Wih, udah ngedok, dia seneng banget. Dia ngedok. Déwa Ratu Guru, ya, sapuniki wicara. Nah, kok balian batur. Iya. Nih, kena abu vulkanik. Apa mau itu? Cang sing matakon. Pang sing urip, cang sing matakon. Apa mau nak selesai? Paman Panugrahan Hyang Wisnu. Oh. Panugrahan Hyang Wisnu maraga aspal. Eh, Dir. Kalau cang nyentak, Dir. Eh, balian batur. Cang sing jejeh. Yén kanti cang bani macelep ka peken cau, berarti cang suba mabekel. Oh, benar. Yén cara mabelanja aja kuda di dagangan sih kal beli. Bayar. Anda jual, saya beli. Ini nah. Hasil mencenik-cenik dan Nah, beli ini ya. Nah, beli, beli aja. Ada kelih, bang mau jemput, ajak dia kelih. Benar. Dia mau cenik-cenik kan. Ah. Ayo, ajak, ajak, boleh. Benar. Alih ke ayo. Sewu. Punggawa mengui rebut balian batur saya ini. Ah, badinga. Sing aku unduk. Ibi tekuk jangan wae, umur unduk lain ya. Masih macenik-cenik, Oh, karena wakil utusan. Nah. Sing dot kal nandingin utusan kita. Sang, sang, yo, sang, orang, ya, ya, Sing dadi.